This is the C-tube presses. This is the EEPR series. The presses is with clutch and brake combination. Then this is the technical specification, and here you can see the force. This kind of presses will be produced up to 300 tons capacity.
Then we have also eccentric presses. This is D type. That's the EEP D series. On this presses is produced also 300 tons. Depending on the application or the mold, we can supply different kind of hard tube presses. Also, this is eccentric. On the table, for example, for the 600 tons capacity, 2,200 to 1,200 millimeter table size. Of course, it can be changed according to your requirements. Also, we have the H-type lamination presses. This is small stroke. This is produced or double or single stroke. Depends on the table size. When this type of presses are produced up to 500 tons pressure, force. Then also we have the perforation punching presses. Nice to see you here. Here is technical specification. On this type of presses, we can produce up to 300 tons capacity. On the table size, this is the depending on your mold, 700 to 1020 millimeter deep. Now, of course, we are producing the complete line, the sheet punching line. This is full automatic line. Loading and uploading is done automatically. Our most famous press is hydraulic deep rolling presses. This is very popular by us, and it is produced up to the. Here we have given only 1,000. No. He has given 2,500 tons. 2,500 tons. The cushion cylinder has 800 tons force. If you look at here, this is special design. And standard forming presses, this is the hydraulic forming presses, which will also produce up to 2,500 tons pressure. Of course, in these presses there is no cushion cylinders and no cushion table. At the same time, we produce the column presses. It is useful, especially for hot forming. And the technical specification you can see here. This is the up to 300 tons it produced. If it is necessary, let us know. We send you the catalog. Sure, we supply also the special purposes. That means you have a product, let us know your product, that we make a design according to your requirement. It can be forming, it can be cutting or punching, bending, whatever you want. The presses are used not only for the metal working, also the plastic, wooden, or powder. Different type of powder. Also, we have the C-type hydraulic presses. This is produced up to 200 tons. If the table size not big or not deep, also we
it can be produced up to 200 tons. Depends on the table. And this is a special product from us. This is the hydroforming presses. It is a very powerful press. When the pressing is done, hydroforming, special water is used to do. And if you look the technical specification here, and the 8 motors already is running to apply these forces. And here you have advantage. There, you use only one side of the mold. Then you save the mold. You know, the mold is normally expensive than the presses. That's why in the hydraulic forming presses you need only one side of the mold. The other one you don't need it. Also we have the embossing presses for printing different type of the shapes. It is used for the doors, metallic or sheet metal, from sheet metal, or different shape of the drawing. You can print with such presses, and these are produced up to 1,000 tons. Sure, our company also produced the press brakes. This is our new design. It can be a CNC or NC system. Although we produce these presses up to 300 tons and 6 meter bending length. 6 meter, 4 meter. It's different. It depends on the forces. This is produced. If you want to bend the long pieces, sure, 2 presses can be put together, and you have chance to bend, for example, 8 meter or 12 meter. Depends on your sheet metal. Of course, we to cut this sheet metal, we have hydraulic guillotine shears, hydraulic shears. And this can be also up to 12 millimeter thickness and up to 4,100 millimeter length. Of course, to produce all these machines, we have solution in our factory. We have working center. A 3 working center. Now it is coming. It is only one more. Of course, we have here each form mechanical presses. This is depends on your production capacity, on the size. This can be produced also as mechanical. Here is the technical build pictures from inside of the press. So as a summary, I can here show you some of the presses that we already produce for our customers. The presses are produced with CA standard according to European directives. You see here is a special lamination press. 500 ton. It's a long press. Also, as a double press system that can be used
for special request. Depends on you what you want to produce. Let us know. We will inform you about. We will find a solution for your request. Thank you for watching. We will see you later. Yeni göl Konya demişler değil mi? Vallahi Neresinde? Merkez mi? merkez. Nesini göreceksek anasını. Evet, evet. Bir şey var gibi Ben ne sanki. yapar? Tamam işte memnunları görüp hadi gidiyoruz. Başka bir şey yapmış yok. Hadi et ekmeğini yiyoruz, geliyoruz. Şeyini yiyoruz. Kandırını yiyoruz falan. Yok bu Konya'nın içinden değil bu. Değil mi? Neresinden? Olabilir canım. Önemli bir sıkıntı yok. Yani yazı olmadı. Ben Konya'nın, biz Konya'nıyız yani. Bitti yani. Canım bir kadınlık yer. Neresi? Bir kadınlık yer. Ne? Bir kadınlık yer diyorum sizin oraya. Konya. Ha. Evet. Anladım. Ha? Yozgat. Tatlı. Konya Yozgat. Yakınmışız. Ya ben sana bunu gönderirim resimleri. Ya göndersin ya ben diyeyim. Ben asıl resmi bununla çekiyorum sana. Kalite resim bununla gel. Öyle mi? Çek. Vay işte böyle ya, var ya, çaresiz yani. Ben bir görün diyeyim, nasıl bir, ne yapıyor adam var, niye diyorlar, adam gelmiş buraya. Gel seni bir gezdireyim ben gel. Gel. Sen şeyini al da ben seni gezdireyim şuradan. Yani gelmişken Gezelim. bir gez yani. İstersen boyayabilirsin şeye, içeriye. Alayım bak. Kaç onu götür yok. Hayır. Yılmaz ben şu çocuğu bir gezdireyim. Gel bakayım. Ya millet ne yaptı da gör ya. Tamam mı? Yani bunlar da mesela metal formik yapıyorlar. Bunlar da metal formik. Yani metal işlemi. He? Bu sürücüye benziyor bu. Bu sürücü şey taşıma. Saç şeyi taşıma şeyleri otomatik. Hı? Mesela bizim Konyalı bu da Bolisan. Bu da Konya'dan bir firma. Bu sene pek ben fazla görmedim. Şurada bir tane var Greenler diye. Tabii. Yani genelde makineciler mesela adamlar bunu üretiyor. Bu da eksentrik preslerin şeyini döndürmede kullanılıyor yani. Rahat diyelim ona rahat. Yok bu şeye benziyor sanki. Asansör şeylerine benziyor biraz. Hayır, ya belli de bu eksentrik preslerin şeyleri var. Büyük bir çark var. O çark yapıyor bu. Gücü veriyor şimdi. Başka gücü veriyor tabii. Mesela bu şey ne derler ona? Hasbul'un Türkçesine. Buraya koyu takarsın, tamam mı? Yani saç roleyi buraya takarsın. Buradan bu hareket eder. Orada da sürücü var. Bu sürücü. Doğrultur saçı. Saçı doğrultur. Ondan sonra orada makine gelir. Başka bir makine. Mesela pres. Ya. Bu pres de keser, form verir, ne yaparsa. Yani bizim makineye bu takılır mesela. Tamam mı? Bizim makineye takılır öyle. Hep burası ya, burası. Yani mesleği böyle, geç bu mesleği böyle bazen makine basmayan şey olabiliyor mu? Tek makine üzerine öyle, bunlar workshop piyesi. Yani kolayca şeyi kalıbı değiştirmek için. Şunlar var ya, şeyi kalıbı kolayca önce yukarı kaldırır. Kalıp ağır ya. Evet. Bu hidrolik değildir mutlaka. Evet. Kalıp koyduğunda bu biraz yukarı kalkar kolaylıkla. Bu da roleler var. Roleyle ileriye giriyor kolayca sürebilirsin. Yoksa kalıbı nasıl sürebilirsin? Yani bazen kalıp var 5 ton. Ha, tabii. Örneğin bak burada şey var. Otomasyon ne yapar bu? Buradan alır ürünü yanına getirir. Bir yerde belki deliğini açar. Bir ileri götürür, başka şeyini açar. He? Anladın mı? İşte biz prese yaparız. Pres içine bu sistemi biz kururuz. Tamam mı?
Mesela bunu şu anda şeye düşünebilirim. Benim bir projem var Arabistan'a. Hı hı. Arabistan'a kürek üretecek, kürek. Kürek. Evet, kürek üretecekler. O kürek de otomatik hiç adam değil, el değmeden. Mesela ben bunu orada uygulayabilirim. He? Bunu orada uygulayabilirim presle. Basit bir şey aslında ama uygulayabilirim. Hatta bu Sandes bizim komşu sayılır. Uzak diye şey yani. Bir şey uzak değil. İşte her değişik makine var. Her değişik şeyler var. Ya ben çok makine gördüm şeyde Mercedes'de çıkıyoruz da biraz oradan. Doğru. Mesela bu bir Motor falan var. bu şey presi. Ha, bak böyle ha. Bunun her şeyi o motor yapar. Bu servo deniyor. Bu motor servo. Evet. Tamam mı? Hareketli servo yaptırır. Evet. Hızlı yaptırır, Evet. yavaş yaptırır. Evet. Bizim presler hidrolik değil. Yağ var, yağ basar. Evet, daha bir şey. Bu daha iyi. Daha mı iyi bu? Tamam mı? Pahalı. Ya Bizimki bak bu makinenin söylesin böyle büyükleri var şeyde. Mesela bir buluyorsun kesiyor şu gibi. Bak. onlar ne diyoruz biz? Holding presi. Şey, kesiyor. Holding. O gücü Evet, var. gücünü Aynı şey gibi, tokmak gibi. Evet. Evet. Bunlar öyle değil. Bu gücü şeyden alır, işte motordan alır. Düşme yok. Değişmiyor. Şimdi şu da otomasyon. Bu gelen ürünü ileriye, geriye İtiyor. iter. Sağa sola Sağa sola götürüyor. neyse. Yani. Şimdi bir saç geliyorsa Ya. mesela saç. Ya. Bu gelecektir. Yani. Yani. Sonuçta da bitmiş şekilde bak orada döndürüyor da. Evet. Yani o bir yana gel bir yana çıkıyor yani. Onu yapıyor yani. Ürün bitmiş şekilde çıkıyor. Burada örnek görmüyorum da. Mesela buradan çıkardı sayıyor. Buradan dışarıya çıkabilir. Veya oradan çıkabilir. Alttan aşağıya düşebilir. Evet. Sen böyle mi çıkıyorsun şeyleri? Tabii video çekiyorum. Hem konuşuyorum. Senin hem video çekiyorum. Öyle mi? Tabii. Ben bunlar şeyde yayınlarım. Makine şeyinde. Yani onu bilmez kimse bizim köylüler. O benim 2 kanal var. Birisi makine, bir tanesi de özel. Makine şeyini bilmez millet. Evet. Orada benim şeyim daha fazla. Buna eccentric press denir mesela. Center Pierce duydum. Bu şeyle çalışır. O dediğim göstermişsin ya, rat dediğim şey. Onunla güç alır, onunla şey alır. Yani bunlar bir kalıp. Tamam mı? Kalıp. Adam ne üretecekse o kalıba göre öyle fazla ki burada. Yani bir tane bir sürü kaç hal var bilmiyorum. 10 hal var herhalde. Yani burası sadece 10 değil mi bu? Burası 8. 8. Burası 8. 10 giriş yeri dediğimiz yerde. Ya. Yani 10 hal hepsinde değişik şeyler var. Kimisinde elektronik var. Burada pres var. Burada. Yani her yerde değişik şeyler var abi. Firmalar da genelde yabancı yani. Alman değil. Tabii. Orada baş. Örneğin bak. Anlattık acı öyle. Ne görüyorsunuz? Bombeleme. Bunu mu üretiyorlar? Yani örneğin bu şey bunu üretiyor bu şey. Kaç bu? Tamam. 8 milyon falan var herhalde. 8 milyon var. Saç koymadı mesela. Saç koymadı. Zaten ne oluyor ya? Tanklar var. Araba tanklar var. Arkası. Ya. Hı? Bayağı sağlam diye benziyor. Yani bunu şey yapıyor işte. O bombeleme presi. Bombeleme. Bombeleme presi değil mi? Bunun adına bombalama presi. Bak, pres de gözüküyor. Görüyor musun? Bunu biz de yaparız bunu. Saç işte yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı basa basa o şekilde gelir. Hı? Bu da otomasyon sanırım.
Daha çıktı mesela. Nasıl yapalım mesela? Niye Kuka? Kuka'da robot sistemi abi. Duydum ben bunu ya. Bu- Tamam doğru. Ben de gördüm diyorum bir şeyde gittim de. Sen şeye gidiyorsan eğer orada da görüyorsun. Yani. Karslar ben gördüm. Buradan Şimdi Çinliler bunu satın aldı. Kuka'yı. Yani o robotu. Bazı makinelerde biz de şey yaparız. Kullanırız. O ürünü alıp koyma. Çünkü değişik hareketler gerektiriyor. Her şey sorun gibi. Yani İyi işte, bakmıyor, sağa dönüyor. yani üç boyut. Şeyde kılmıyor lan böyle. Onlarda şey ne var? İşte yurtta dökmeceli. Kunt atıyor. Her şey. Her şey yapıyorlar ya. Yani bu Zet şu an alıyor, koyuyor. Böyle makine motoru alıyor, koyuyor. Taktı yerine. Tabii. Öteki bilmem ne yapıyor. Sanki insanın daha ne iş yapıyorlar. Hiç yani adama işte adam yaptığını hepsini yapıyor. Yani. hiç duymuyorlar. Her şeyi yaptırıyor. Yani. Ben de senin sayene geleceğim. Zaten gelecektim ya bu daha iyi oldu. Mesela bu da eccentric press. Bu bizim tanıdığımız bir şey. Acaba beni tanıyabilecek mi? Belki tanır. Guten Tag. Hallo? Muss ich mal überlegen. Hallo. Hallo. Pressenbauer. Hallo. Hallo. Wie ist Wie es? geht's? Gut. Gut. Wir sind dieses Mal da hinten. Okay. Alles klar bei euch? Immer. Und selbst? Gut gelebt von der Corona. Glaube ich nicht. Wir haben es überlebt. Oder so. Ja, oder so. Kann man auch so sagen. Und selbst? Okay. Anfang war ein bisschen schlecht, aber später gut gelaufen wieder. Okay. Ja, wie kommen wir auch. Ja, am Anfang. Mach ich das? Nee, aber es ist schon weiß so halt. Olay gecesi evime geçmiş olsuna da geldiler. Ancak bunlardan bir kişinin şüpheli hal ve tavırları oldukça dikkatimi çekti. Haberi alır almaz evime gelen tüm arkadaşlarım olayın buluş şekline ilişkin detay sorular sormak istediler. Mesela milletin dilinden çıkar şerefsizler ya. He? Milletin dilinden çıkar şerefsizler. Bunlar mı? Şerefsizler. Küçükten lan abi. Sie können diese Dinge mitnehmen. Güzel güzel. Benim evde sen söyle. Valla üstten alıyorum ben haberim olmuyor. Kaç kıl bezeceğim üstüne? Ya Allah aşkına bundan çek şunu ya. Allah Allah. Bismillah bir şey yapmışım gibi konuşuyor adam ya. Kokuyor ya. Karıştırıp durma. Aha bir şey buldu valla.